Kardom don marli atum. Lasi lahenlo chiklo jonni thot neli social media chatai along puthot kevang thu apor chelong thulo. Lasi social media chatai along puthot neli kevang thu nangkok alamthe abangke lahenlo. Ining chekhang un-e pen labangso social media chatai along puthot thekpon longsi neli vang thulo. Lasi neli social media chatai along puthot kevang pon thu nangkok alamthe abangke lahenlo je social media achatai along ke viral det labangso video, akeheno dak a video, lake alangli MLA klembangphu Bidya Sing Engleng, non BJP ruling party along. Si council abitung pen pini arni an labangso a video ke viral aputhak apot kopi apotsi ahokpet akangsai rat athengno van thekthedetlo. Laso alamthe abangsi neli karchupon kangtung. Lapen Bidya Sing Engleng alangli keklem kechokche lake ahokpet rat sitame chinilo, council abitung ta chinilo. Kopi apotsi pini arni an council abitung pen alangli inutvet aphan alanglitum langpronglo, langdinglo. Arpu pen kopi apotsi pini arni an pasun pon thek, kopi apotsi alanglitum labangso abitung pen alangli inut aphan langpronglo. Mate alanglitum angbong pen party isivetlo pu apot tong alanglitum alangliphan kerai ason tong padokok ma, laso apotsi pini arni an ingsaisedet ma, party isivet angbong apot tong. Mate labangso along kachoklem kachodam labangso ke viral det along alanglitum pen kopine kacheraplok ison bak dokok ma ante. Mathadam memelo penang an ining arlo mate ilitum kemathadam akenangsot dokoklo non. Lasi non neli ahin pen kipudamji pu abangke lahenlo. Beti Bachao, Beti Padhao. Labangso slogan, labangso athepi alamthe aputhak apot BJP RSS atum labangso ruling party alang kaningje pon abangke lake ledamde pinlo. Si labangso ruling party BJP asorkar nangluchok pen abangke so arlo chokvan ave. Kipudamji athepi abangke lahenlo. Ako pini arni an nikep bak dolo, ahokpet akangsai pini arni an ta longlelang pulo tangte BJP atum labangso along kacheraplok thetan do pusi neli abangke mathadampo pen ilitum sitame matha nangkokji laso abangke. Lasi BJP ruling party ko-ansi akeme ma, ko-ansi akeheno ma abangke pini arni an ilitum thekdak hangjanglo. Pen laso along ilitum mathadam me, alangli Bidya Sing Engleng arta sitame aso asomar chetheklongset anlo, lapuson alangli mathathedet nangji. Te pini arni an lapuson puthot a video ilitum kethekpon long social media along, lapu-an ke viral det abangke, laso ateng le mathadam pulo tangte lake ang ang kilitsi Arnam kabisarlo pusi ilitum mathadam nangji. Si labangso alamthe ateng ba labangso ke viral det ateng pulo tangte, non la-an arta kesar-o ahut pen jongsi lapuson kemathadam aning arlo dolang pulo tangte, alangli pran ingtang kring ahut abangke lake ilitum kethekdun longle abang dopik hangjanglo. Lasonsi mathadam nangkokpo. Lake aphong ke-onglo, apatai ke-onglo, amatsi pini arni an abangke Arnam atum ta chedondundedetlo pusi mathadamlo. Lasi non laso ateng pulo tangte council abitung atum non hejong neli paklangponlo, kopi apotsi alangliphan langpronglo. Labang arju meme alamthe dokoklo. Athema lake komatne a political against je alanglitum aphan kepatherakji pu aphan ta kali, komatne jongjung aphansi kelang un-e lapuson ta kali. Athema laso akam langno, laso amek langno kachoklem ke lake ilitum Karbi akhei do-an aphansi mahang nangkepangting lapen ilitum aphan iman nangkejor Karbi akhei atum aphansi. Pupar alam kali, amonit Karbi akhei along man pen kethenei, rong asar rup asar pen danglok, Karbi Recho pen danglok, kadokave ilitum Karbi akhei aphansi labangke eman nangkejorlo, emahang nangkepangtinglo. Lasi ilitum alanglitum aphan MLA kepahai ke, avote kepi ke, lapuson choklemnon aphan le ilitum MLA anghoi kepek kali. Lasi non ilitum dam-e, non ephrang kevangjilang ilitum aphan kopisi alanglitum nangklempi thekpo, Karbi Anglong arat akar-i nangvanpi thek hilang ma, labang ilitum arju memelo, mathapon memelo. Si laso ateng pulo tangte ilitum akar-i kopima, ilitum akemang rat akemang ke alanglitum ke nangpaplengpi un-elo, labangke thekdak asonsi thekdam longlo. Ilitum akemang abangke 244A article abang ilitum aphan nangpalongpivek nangji. Hemprek separate state lake ilitum aphan nangpalongpivek nangji. Pen laso along aphrang keklem nangji council pen voter list di akimi selam nangpo, separate voter list, keche kebe aso atum aphan amen ingthan thai nangji. Lapen labangso along dolang, non het jong PGR pen VGR along lapen aron re pen ilitum along, itum alongle along nangkedo nangkethak akeche kebe aso atum aphan tharle nangji, kiplung nangji, asai kedeng nangji, pen keklempon nangji penang an asai dolang. Lahai pini arni an klemklesi, amo kevangve, ale kave, ephan eman nangkejor, emahang nangkepangting asaisi puthot social media along chepa-viral ponthu. Lasi ilitum rak un-elo la-an abangke. Lasi non neli ahin pen kejongdamji kepudamji adim abangke lahenlo. Ajat le punon pusitame alanglitum aphan ahokpet akangsai pivek nangji pen ilitum longvek nangji, ingsaivek nangpo. Koson kopi pen man pusitame ilitum ingsaivek nangji. Pupar alam kalisi pini arni an ke lake la-an arji keding ret nangji akangsai alam kali. Tongsekot menmensi lahai asai ke ilitum klemponphit nangji. Pusitame pini political party angbong pen alanglitum kopine arlo pen bidi kanglim keklem, lata ilitum matha memelo. Aphong aphong kangsai along sitame inut do inut ave, inut do inut ave, lapusonsi chinidamlo. Si laso ateng pen mathadam pulo tangte alanglitum arlo pen kopine sonbak abidi kanglim ke alanglitum klem lapen laso abang alanglitum tevar tanglo, labangsi ilitum mathadam nangji. Lasi non neli ahin pen kepudamji pu abangke lalo. Non laso atenglo kedamtang apor pusitame labangso council abitung pen inut pen inut sitame nongno penang an ilitum arjudun longlo. Labangso MLA det delo, anut kaprek MLA ilitum thekpon longlo pen arjupon longlo. Lason thakthaksi inut pen inut, inut pen inut alanglitum council abitung aphan ilitum chinitanglo. Lasi pini arni an ahok alamsi neli pudamji, alanglitum aphan abangke MLA anghoi pen pasuntuk sitame ilitum un, pen pangni thulun sitame un. CEM sitame Tuliram Ronghang aphan sitame ilitum pangni lun ta un, pasuntuk ta un, ilitum arideng alongsi do. Lake ahok alam, neli kechupindak ta kali, lake rat ajakong dei, rat ajakong ilitum alongsi do labangke. Pen MP aphan sitame ilitum non kikhibom a-MP aphan pasuntuk ta un, pangni thulun ta un, labangso arpu along pen. Pen council abitung aphan ke ilitum pasuntuk ta un, pen padothukok ta un. Lake ilitum alongsi power dolo, ilitum alongsi a-right dolo, labangke ilitum henlo. Lasi donmarli kadokave atum aphan sitame neli ahin pen ponji alamthe abangke lapu henlo je, non iphrang kevangjilang MLA election ilitum APHLC regional ilitum haivek nangpo. Neli pudam abangke lahenlo. Alanglitum aphan kesorsar dam are sitame ilitum ale ave. Atum aphan kechokche adim jongdun aret pusitame ilitum ale ave. Tame non ilitum kematha dam akenangsot abangke lahelo, ilitum rat atum abang matha chikirla nangpo. Chokche pu chinilo ra abangke ilitum abang aphi chodun nangnelo. Chokche henodak pu amonit along abangke ilitum chelangdun nangnelo. Thik son thakthaksi non nangkeleji 2026 MLA election di, Member of Legislative Assembly labangso a-election abangke ilitum APHLC Regional Political Party lake ilitum chepahaivek nangji lapen chepahaivek nangpo. An-e pulo tangte ilitum aphan akemesen atovar longlelo, emahang akeklar atovar longlelo, pen ilitum ephrang kengkam chejor, ko-an ma kachejor un nangji abang ilitum chejor un-elo. Non labangso BJP ruling party alanglitum jongsi nangcharibomlang pulo tangte, ilitum ahavar, ilitum alongle, ilitum aphelang keche ke non tribal atumsi nangcheraidet khangjangpo donmarli atum. Lake ahok sot alamlo. Non sitame ilitum emek hini pen theklonglor alamthelo. Lasi kadokave aphan sitame neli ahin pen choningrilo, neli chiklo jonni dolo, neli social media chetai along vanglongle pin, neli asap-o katikup ison lapuson dolo, pen non abang labangso abangke neli par-etlo, non abangke joi kejoi vansi neli dolo, non abangke labangso katik avelo. Non abangke neli social media chetai along puthot vangthupo, nanglitum matha ponrinon. Si kechokche kodak ma laso abangke ilitum jongdunvek nangji. Neli pudamji abangke lahenlo. Lasi BJP ruling ke ajat le puno anti tribal lapen alanglitum abangke ilitum inglong aso tribal aso akhei atum aphan ke nangraikom un-elo labangke chinidaklo. Lapen Karbi Anglong arlo arat ili akhei, Karbi akhei akemang labangke ilitum aphan nangpachun un-elo pusi neli abangke matha ponthiplo. Athema kedamtang apor ahut ASDC atum asorkar dodet pen aphi Congress asorkar dothulo, alanglitum ta un-edetlo. Non aphi BJP asorkar sitame pini arni an nangdo-etlo sitame ilitum ale kopilo keklang. Ale ajat ta ave, ilitum aphan ale kedoji kali. Ilitum kangting atovar lok lapen kesung keboi lok ilitum kachetongdun nang lapen kephodun nang. Lasi kadokave arat do-an sitame ilitum matha pon pame nangji. Ephrang along jongsi ilitum longri longpat di Karbi Anglong border pen danglok ilitum ko-an ma ilitum kemesen nangji, kecholong nangji, elongle do nangji, ephelang do nangji, ekhei reng nangji, elam eki pindeng sumpot pirthe ilitum ta thirthip nangji pulo tangte ilitum regional political party ilitum APHLC abang haivek nangji jela. An ditik ke ilitum rengdok rengni dolonglelo. Lasi ajat le punon alanglitum non ruling party atum abangke keklem kedam chokchelo pu abang ilitum chinilorlo. Si labangso kechokche along abangke athepi alam abangke lahenlo. Non hetjong Bidya Sing Engleng abangke lapuson meklangno kachoklem a-video abang social media along viral lo. Labangso ke-viral alamthe aputhak apot mentu lapen ko-an apor si alangliphan ahokpet aron pen ingsaiji ma lapen rat aphan komentusi paklangji. Labang ilitum inghongdun nang. Jongsi labangso abang der-oilang, anparke ingsai pon thekthelo pulo tangte ahok ilitum eson soni social media along pen neli ahin pen kepaklang ponji aphan neli sitame chesikpo. Kopi kosonsi klem pon nangji ma labangke ephrang alongsi thanpo. Bonsitame lake kechokche chinilor apot ilitum rat sitame thurpak nangji, doklip abangke chokche. Sitame aron pen kangsai abang non ingsai bomlo apot labang ilitum chonghong chopaningdingdun sinang, neli kaningje ke lahenlo. Si to lapu-an avelo, pinongve abangke neli apor kaprek, neli apor che-en pen mo mesen mesen alamthe sitame rat aphan neli ahin pen puthot paklang pon thupo. Lasi kadokave dome thakme, kardom.